Amabele amade ancancisana phesheya komlambo. Thole lomthwakazi. Umle. I'm bank on it. You can put 100 grand on it. Anything I said, I stamp on it. In a private plane, I lamp on it. Lele oh, then they call me bank on it. 'Cause I walk around with the bank on it. Show them Gangnam Style, put the gang on him. Twist my fingers up on a bang on him. Lele oh, yeah. Tobalo ko macho, yeah. Tobalo mako macho, yeah. Nobody know tomorrow. Choro ka choro. And if a boy feel macho, make him lick red like a tomato. If him not dead, then he comatose. No go fambo. As that day comes, as I go on, God watch over me, oh Lord. I cannot trust my neighbors. Are we on the Hey, solo man, individual, solo dolo. Made it out, super smart, yeah, no diploma. In the hood, riding round, it's like 20 polos. Almost fucked around and quit, the money kept me going. Nigga, what the fuck you talking about? You ain't even seen 100, shut your fucking mouth. Hey, you don't even have a trophy in your fucking house. It was me against the world, I had to fight it out. Put some money up and tell him take it so for me. I'ma stay right here, I know it's where I'm supposed to be. Super friendly with the cash, I need it close to me. Human traction on my body, no one cold as me. Nigga, what the fuck you talking about? So tired of loving, of loving with nobody to What a story. Nobody, nobody. So just grab somebody and all live at this party with nobody to love. I'm not friends with that guy anymore. Nobody, nobody. You've been sitting on your own tonight. When we came here, an hour passed, you're still in first gear. The city's feeling like another night. Wish your version was. It is the Knocking original. on the door of your fears. You just wanna keep your head clear. Don't be shy, don't be living in the past. Don't be crying about the same old thing. I know you're tired of it, of loving with nobody to love. Nobody, nobody. So just grab somebody and Let's go. This party with nobody to love. Nobody, nobody. You've been sitting on the state of your mind, thinking whether you belong. Akalala umntu osala inkwenkwe, akalala umntu osala inkwenkwe. Hayi, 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 hayi. Akalala umntu osala inkwenkwe. Akalala. Umntu osala. Hayi, ushaya isekete. Nanku umntu othi kaloku mandikhahlele koJola. Mphakomo kaQengeba, Dlebandlovu, Zwelibanzi. Ndicela unjuza. Baza amabele amade ancancisana phesheya komlambo. Thole lomthwakazi. Umle ngqongqosholo njengequlube. Oh, Cengeba! We mama, engizolila isithandwa sami. Hola, ewami, ngithanda. We mama, engizolila isithandwa sami. Hola, we mama, engizolila isithandwa sami. Hola, Sabulela thina sinomajongo. Abangilo yezi. Abakwacofa. Igama kumzwandle wacofa. Amen. Sibulela yonke esiyenzileyo. Uhambile umntana uphinde wabuya. Kwaye namhlanje ndithi yethu. Yes. Awe egameni loyiselo lwenyana umoya ingcwele. Amen. Abantu livumile. Mama, engizolile isithandwa sami. Hola, ewami. Ngiyangithanda. Engizolile isithandwa sami. Hola, hola, mama, engizolile isithandwa sami. Hola, bewami. Kanjani? Veza nokudom nje like that. Le siliva jo abajonge. Amehlo wami. Sabona ngomso ngicela ngosonke. Ithi awundiva ndithini wena Siyaku Kunjani? Nam ndiyavuya. Bomama torho, nanku umntwana wenu, nanku lapha phambi kwenu, wambile wabuya. Ndiyambona umhle mos, mhle mhle, wambile wabuya, akangayibe mhlaba, kange nive sikhalo kuba kusithiwa umntana le nale nale. So ngamnikezela kuni ke ngoku. Ndiyavuya ibuyile. Kwi-up and down zoba njani phaa, awuyazi ukwazi ulala, ndikwazi uthini. Ndibulela uThixo ubuyisile. Ndiyandibona mos ngoku andisafani. Uyacaca nje, uyathini simanye mzukulwana wam, thanda ukufa. Ndifuna le ndlela ebuyiyo, ungajiki, ungathi uqhubekekele phambili. Ndile zonke into zakho zihlambekile, nezi ezinga ezikubambile zikhulekile. Ndifuna simanye, ndiyazi uba ndingathetha ndithini. Ungigcine, ugcine nefemeli yakho, ugcine nookhazini bakho, noosista bakho, nomama akho. Undigcine mna, uzongcwaba, ukwazi uzongcwaba ngoba Bona ngoku somdala, ngoku uzokwenza indaba. Mna ke ndingulo makhulu, andikwazi uthetha kakhulu, andiphiwanga ukuthetha mna. Nethi ndiyambulela uThixo ukuba uhambile wabuya usaphilile. Okokuqala ndizothi bhuti, siyabulela uThixo ukuthwele wakusa kulaa ndawo bekusekuyo, waphinda wakuthwala wabuya wazongcwatywa kule ndawo. Andinamazwi amakhulu endizawathetha, qha ndizothi kuwe imeko itshintshile kuwe ngoku, ngomnye umntu ngoku. Amazwi endizakunika wona mathathu qha. Ndizakunika intlonipho, ndikunike ukuthobeka, ndikunike ukuthula. Yabona ezi zinto ezintathu, uba unazo ayikho enye ngaphandle kwazo. Abazali kumele bahlonitshiwe. Apha ezintubeni nezitshomi ziyaxabana kakhulu kakhulu, ukuze kungenzeki nto engakunika zona uzibambelele kuzo. Unike ngevesi ethi uzozithobe ngaphantsi kwesandla sikaYehova, yena uzakuphakamisa ngexesha elifanelekileyo. Ukuba ubambelele kuThixo, wabambelela emthandazweni, yonke into yakho izawuhamba ngendlela. Ndiyakucelela ke, ndakucelela ke kuThixo abonakale ekuphakamisa njengomntwana esiqhelileyo. Siqhelile ukhulela apha, siqhelile wafunda apha, so siqhelile naseKapa, uzungatshintshi. Umzali wakho uyambona nanke, zithobe kuye. Athi xa kedolisa ungamphenduli, uthobe kuye, ube litapeti kuye, uzawubona. Ndandindedwa ngalo mini, ndandizala lo mntwana. Asman, sivile igama lakho elitsha, kuthiwa ngubani lakhe elikhaya and uzalaphi umntana, kuba thina sithatha intweni sasicinga sizofunda, sathanda izinto, so ndijonge kuwe alakhe ulakhe alikabi right kuwe elikhaya. So ngomntanam akho nto ndayithetha, andifuni wabhoxa amazwi sebethethe ngabantu. Nantsi into endikonvesa ngayo. Maye enye nenye izolandela le izola kum nosiphokazi uzithengele idrink. Yonke ifemeli. Xa ndine-10 rand funeke ndishere na kama ndiyayazi besihlale nje singenanto, anditsho ndiyabaleka. Andikoluselanga or utywala ndidibane nawe sowubambibhodi esitratweni, gqadazela. Andikoluselanga into yoba xa ungena phaa endlini kufuneka mna ndive ngawo. Mna ndilindele into yoba xana kukho into engeyongo uthi, "Mama, xa sihlale phana ndithande sithethe," ungatshintshi ezaa zitya. Akuthiwa xa ungubhuti ezaa zitya ngoku azihlanjwa, ngoba kaloku besixa ndifike emsebenzini ndifike uklinile, akutshintshi nto mos, akutshintshi nto mntana. Qha ke ngoku usuka ebuntwaneni uza ebuntwaneni kudala, apho ufuna uthatha isigqibo sakho ngokwakho, ungabikho mntu okuxelelayo. Uyayazi into oyifunayo. Enkosi, mama. Enkosi, mntana. Hayi ke, xa kunje thetha ukuthi umcimbi siyawuqabelisa ke. Themba ke uvile, wava, wavisisisa. Nditshilo nam mna, ndiyala wonke amacala. Benditshilo nam xibela ndathi. Ndifuna wona kanye mntana seposte, umjongeni, umjongeni, umjongeni. Kodwa into loo nto uzaphandeza ngoku. Ifoni Alisusu kanye nto. Oh, ewe. Ogezayo odikayo nezo. Bazali. Naye umntana wenu kudala bekhaya yazi uba bakuphatha umbetha bathi ufuna nini umntanam yini hayi ndamxelela mama ngolu hlobo akulangazelela ngalo nakuwe kunjalo. Ewe, khawukho nje into ezimbalwa besazilungisa sakuqoqosha afike rayithi apha kuni. Nanku ke ndinikeze lapha kuwe Sanele. Molemo mama. Ndizochaza igama lomntana uSimanye esimnike lona nguAlakhe. Alakhe Alakhe ikhaya laseMandileni ooJolo Mphankomo kwaCofa. Akalali umntu osala inkwenkwe, akalali umntu osala inkwenkwe. Hayi, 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 hayi. Akalali umntu osala inkwenkwe, akalali umntu osala inkwenkwe. Hayi, ushaya izi. Siyazi uba izawufika le mini, iyafika. Nango malume. Sondela. Yeza. Za. Pause, pause, pause. Amehla bofu ukineyile nabatshana bami banqabile bandifuna imali bathi ndivele Goli ndikhwele eteksini ndimva esithi bengaphuma etifini lo ndithi makuthini uyayazi ndiphelelwa ngamandla okuqhubeka at least ndiyazi kufudumele ekhaya. Aye, ndihambile, sohlangana eBhayi, sobonana eBhayi. Then comes the second part, and it says, Ndamkelekile ekhaya xa bendibona, bathi molo, unjani, ndi-right, akho nto. Ndamkelekile ekhaya xa bendibona, bathi molo, unjani, ndi-right, akho nto. Bathi molo, unjani? Ndiright.